Belai ke hambai ini jotono sini MDC atau songgawi pene joto MDC rona an bukakti te sini motel bukakti jotono hambai ini ang ese katal siam ngui ang buskal salo sini di prasani bagai je sam angjanai rona sini bubagra te sini senior leader roni dagi mungbai tei borone wansho mungno bahike fulfill khaimana bono tei samung khainai teibo sini kwbangma amsai tawo phano nangmani sepmai yangui tongmani nini tam wasnai tuini ব্যবস্থা khorei lamani ব্যবস্থা khorei nini education ni lai rongjakmani hamyangui tongmani omo hairona jeng bwskango joto ni chuba chubai sini joto MDC tei public ni motamot bai jeng bwskango samung khaiwi bahike chini ti prasar rokno jeng tei bo bwskang agau romano bono tei jeng samung khlaini CM nai hwnui ani imango bo nukmaya ani ke ang dofani bangui samung khainai hai hwnui wansui bubagra no logi rokha tini bubagra ano tei bubagra tei ti pramot thani tei ain kitini ngui joto no ano songkha omoni bagui ang tini CM just ang dofani bangui samung khainai hi phaibani bagui si ini ojagao bwskangni samung jeng puilao ang study ma khlaire granai tani hikhe ang first time ang MDC ngui tei administration ang sani thangkha hikhe asung ani knowledge gurui joto chini senior leaders tei officers staff tongnai rok bai joto alochona khlaiwi bahike bwskango samung khaimano administrative ni je system bahai bono ang bahike study khaiwi bwskango samung khainai tongmangkhe ang ani bwkhabai ni samung khainai chini dofani bagui chini prasani bagui chini bahike bwskango yok sanani lamao thlangmani bono tei samung khlaibai loko hamkhai to kwbangma samung agibu samasa tangjak kahai phani je loko hamkhai ang saimano ang nije ni bikra ani mungsa koroi bini bikra ang busi bahike matong ke first priority loko hamkhai bikra romo bahike kisa at least najanai mungjanai ni byabostha chini ADC ni phang hoite bosuk khaima bono tei chung samung khainai norok ni tongbari ni naharmon to greater Tripuralen ke nung tabuk sawo samung nungo bahike mathani man abo ka tamon greater Tripuralen kha chini movement ni kaisa mos greater Tripuralen tei singbuba grasaka omo jakaya make democracy country wo development dunango angka development ni je sep tongmani bono jeng development implement khainai bagui jeng at administrative post tongoi jeng samung khlainai tei party hingke greater Tripuralen ni bangui bwskang samungo agonai bubagrani ni trite na abe.